Ma tean, et ma peaks kirja kirjutama, aga see võtab nii jõhkralt aega. Ma olen vahepeal mitu korda siin tööd vahetanud ja väga elu on väga palju muutunud. Kunagi ma pean selle kõik kirja ka, aga ma töötan niukse nagu kaevandusfirma jaoks, mis on siis algas ühest buldooserist. Ja siis nende vanaisa ehitas üles terve firma. Ja ma töötan nende jaoks veel kullakaevanduse või ühes kullakaevanduses, no palk on juba keskmine, roster on väga hea. Ja ma tulin nende peakontorisse, sest ma tegelesin ühe hankega, ma panin ühe hankele hinda kokku, et see oli juba keeruline hange ka. Ja mida iganes, ja ma tulin siia, see on nende graveyard, ehk surnuaed. Ja siin on näha siis palju, neil on, noh, näiteks skreeperid on kõik siin reas. No. Siin on näha palju neil vendadel, ja seal on üks poolik ka veel maas. Ja. Palju nendel vendadel on siis kokku, palju neil on tehnikat. Ja see ei ole nagu kõik, see on surnuaed. Et osa tehnikat on veel, noh, meil on ka saidil, nagu on selles suhtes on objektiv. Ja siin on siis näha seda. Nad olid kunagi, kuulujutud räägivad, et nad olid lõuna poorkela kõige suuremad kätelpillari omanikud. Et jah, siin on nagu kõike. Et ma tahtsin ise ka, kõik räägivad sellest graveyardist ja nüüd mul on võimalus siit läbi sõita ja näha. No vaat, seal on laadur on pooleks tiritud. Nagu. Nende workshop, mida nad peavad, on väga võimas. Nad ehitavad oma enda floate ja noh, floate nagu ikka kõige jaoks. Ma panen vist sinna kirja, panen ühe pildi. See on märkus mul endale, et ma paneks kirja ühe pildi ka, mis siis näitab midagi sarnast, mida nad ehitavad. Ja noh, lisaks nendele floatidele, millega siis igasuguseid neid mindset, igasuguseid mis iganes autosi või mida iganes vedada. Samuti nad teevad nagu road legal floate, ehk siis niukseid, mis on nagu siis, et millega saad ülekabariidilisi vedusi vedada. Nad on hüdrauliliste pumpade peal ise balanseerivad ja mida iganes. Et need, see on nagu väga, neil on väga võimas workshop. Noh, töö kultuurist ja ohutusest, seda ei tasu mainida, see on olematu. Aga noh, nende võimekus on nagu, ja nad ehitavad masinaid nagu igale poole üle maailma. Ja no nende plaan on ka, et kui nad ostavad buldooseri, siis enamused ostavad kopa, neil läheks kopa vaja, nad ostavad selle Kobelco kopa seal ja teevad nagu total rebuild, siis ehk noh, võtavad selle põhimõtteliselt täiesti juppideks, mootorid, kõik asjad täiesti juppideks, värvivad üle ja ehitavad selle uuesti kokku nagu. Et noh, see on, seda peab ise nägema, et see võimekus on nagu fantastiline. Ja tänu sellele nad saavad, ostavad mingi juustu, põhimõtteliselt ostavad mingi juustu buldooseri, mille eest nad maksavad ainult 150-200 000, võibolla, sest see on perses, teevad oma rebuildi, teevad 400 tonniga ära ja siis neil on kuskil 600 000 põhimõtteliselt tuttuus buldooser. No, uued buldooserid maksavad siin kuskil 1,2 miljonit dollarit või mida iganes. No, umbes, kõik on umbes, aga no, neil on nagu kõike, et see on aakrid ja aakrid, no, üks kõik võta mida tahad. See on noh, kift Archeil oli ka, see Arche Vincent oli üks firma, millele ma olen ka jõudnud vahepeal juba tööd teha, kuid tulin ära, sest noh, need tegid siin lihtsalt parema pakkumise. Aga siin on järgmine rida skreeperid. Ma ei saa aru üldse, kuidas need skreeperid veel elavad, sest need on nii jõhrak kallid, need on mingi 4 miljonit kui uuena osta. Ja noh, nad lihtsalt ei tasu mitte kunagi ära, siin on isegi teerulle on nagu, et noh, jah. Jaha, väike grader ka, no. Ma ei ole siiani õppinud graderit juhtima, millest on mul väga kahju ja ma tahaks, siin objektil on jälle võibolla väike võimalus, aga no. Ma lihtsalt ei ole sellel positsioonil, et mul oleks aega seda teha, sest et see oleks väga hea raha, no. See on see midagi, mida ma tahaks teha ka, siis ma jõudsin ringi pidi tagasi 4 minutit. Viskan selle video üles ja saadan kõigile laiale, siis. Noh jah, no, kui mina tulin siia, laadurid on siin siis, oh vaata vana 992, no. Niuksed on Eestis ka, niuksed suured, siin kõradi lubjakivi kaevanduses olid niuksed, või lubjakivi seal karjääris,
ma sõitsin ka ühe niisuguse suure vana peldiki. Ja. Kui mina tulin nendega ühinesin, siis nad võitsid selle. No nüüd me eile me saime teate, et me võitsime veel 3 aasta projekti. 3-aastase projekti, ja, mis ja pluss neil on veel niukest 2 või 3 niukest suuremat objekti käsil hetkel. Ja kokku siis, kui meie juba olime siin palgand ja lahti lasknud inimesi, otsisid nad veel 250 masinisti ja 250 inimest otsisid. Et sa näed, siin on iski soul, mingi vana peldik on, see on gift. See on veel ee. See on nüüd raulika üle, see on gift masin. No. Ma olen sellisega ka sõitnud. Nostalgia. Ja seal on siis nende suurtemate, väike suurtemate autode need ämbrid, nagu nad ütlevad siin tegelikult. Siin nad ehitavad siin koha peal ümber. No workshop jääb üle tee. See Piacentini and Sons, loomulikult nad on igasuguses, istuvad igal, igal pool istuvad, mis iganes, mida iganes, kui siin linnavalitsuse mingi kohtumised või mida iganes. Et nad on väga suur tööandja. Ja neil on väga, väga jõhkrad pappi. Aga väga võimas on. Väga võimas on. 2 poega juhib, isa on ka veel alles. Ja siis on neil üks CEO, kes on vana raamatupidaja. Pojad, 1 poeg on okei, teine poeg on loll kui laua jalga. Mis tea. Yeah. But, mul on nüüd 2 tundi sõita. Lähen tagasi Mindsideile. Ja siis vaatan edasi, mis saab. But. Tavai, kui ma viitsin, siis nagu ma ütlesin, ma alustasin kunagi seda kirja, aga päris palju peaks kirjutama. Ma vaatan, mis siis saab. Tavai, olge tugevad, tšau!